Aprangsi KARDOM kadukawe la Karbitich 2.0 YouTube channel long kelang radu ana fans tami lapen nonang litum kelang bom labang ke Karbitich 2.0 YouTube channel lo lapen pini labangso a video along nang litum pan nang than poni po bangke Cotton University along ke klang awreng warsai APHUTHAK si pini nang litum pan la so video long nang than pachini pon ikpo lapen nang litum stame video kicheng pen kijud an kilangi fansi nilin pen stame tuning re iglo lapen LABANGSO YouTube channel long jong si kumane ingnut bahini jong si ka subscribe pre dolang polte nalitum subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan theklo in dakta nalitum ber poni den lala polte monon pinili ajada son LABANGSO YouTube channel long upload tami nalitum a mobile long an notification nang le daprang lapen nalitum tame kelang long daprang ye fan tang te thiek pen jethan pon lo nang Tihek pen lang pon lonang la pen dak jethan pon lonang nalitum la screen along ke tok thek pon long ikji Cotton University Requirement 2023 dak details pen nalitum stame nang lang dun ikon la pen ni list naming son sonia lam dak pen nang than pe chini pon ikpo la pen name of organization bang dak Cotton College la pen name of post bang nalitum dak thek pon long po grade 4 la pen multi tasking assistance la pen total dak vacancies bang 10 do lapen job category Assam government job lo lapen job location na bangke lai Guwahati Assam lapen dak age limit bang nalitum dak as per Cotton University nomso dak nalitum notification thekloi labangso notification long kon ma people labangso tenglo lapen ke apply longi kumatum who can apply eligible candidates from Assam lalo Assam arlo pen polote nalitum apply long iglo la pen last date of apply bang dak 13 January 2023 lo la pen apply mode bang dak online or do diakta offline nalitum apply ignang po la pen selection process bang dak written exam la pen interview and pon ikpo la pen website nalitum dam iki polte la screen along ki pi pon a website do la bang so dim nalitum dam iktame lapen puthot dak Cotton University job details ahin lang pon lonang lapen dak number 1 long kitok do grade 4 number of post bang dak 6 ando grade 4 along lapen dak pay scale na litum le screen along stamit thek pon long ikpo pay scale res 10,000 per month lapen qualification bang dak 10 pass na lote na litum jogdon iklong long grade 4 along ke lapen number 2 abang ke multitasking assistance labang so dinta dak total post bang dak 4 do lapen salary bang na itum dak 15,000 anlong pon pop per month lapen education qualification bang must be maximum graduate or graduate ki untang abang phum mate abang phinang pol lapen 50% dak marks to nai major lapen general subject along lapen computer diploma to 6 months a diploma nahi lapen maximum experience bang dak 2 years an experience dunang po lapen computer atu anat bang asap so knowledge du chat abang phu mate abang pinang po lapen period of appointment dak 6 month fan lapen 6 month pu sitoglo lapen ka apply ning bang kanalitum interested and qualified applicants may apply in the application form available on the university website and may be sent xerox copy of all certificates to testimonials of the following address indicating the post apply for on or before 13 January 2023 labang so aprang nalitum form kadukawi documents nalitum xerox copy xerox thainang po lahaya form nalitum 13 January 2023 aprang nalitum send iknang po lapen ki sending e dimbang kan nalitum la screen on thek pon lang po Cotton College Pan Bazar Guwahati 781100 labang so dimsi dam iknang po lapen nalitum labang so website lang wang iglo polte nalitum application dakpan standard form link bang nalitum long ikpo lapen nili phana humri iktame nilista nili long stame long ikpo lapen notification bang nalitum phanili napiklang ikpo mate advertisement alo bangke lapen nalitum la screen along thek polong pol labang ke advertisement alo lo da Cotton College Pan Bazar Guwahati
78101 lapen hang letum dak screen along stame thek pon long igi dak tok details pandolo lapen la advertisement na number lo na letum lang pon igo screen alo lapen ki tok bang ke hodak nili nang ke thana teng sidak tok pon iglo penang an kado ka vi alam stame dak tok pon iglo na letum lang pon igo lapen la general terms and condition bana letum dak pen lang pon igdiano nili labangso advertisement alo na letum pan stame nang pi ikpo na letum kumani nut bai ni jong se ke apply do ni bang do pulote nili pan na homre go nili a form pen las bangso advertisement alo stame na letum pan nang send ikpo nasipini ta nang letum pan la short information mate thiek pen nili nang letum pan nang than pachini iglo depending hang abang phu abang phitum jogduni te jogdun igon tangti pini a video long bang la an cholo la sipina puthot ka prega video long le lang pononang lapen chithan pononang lapen patumi molam ma video jok silang le lang polen nang litum la video ki jut molam picture thekloing mate arjan thekloing nang litum ber pen stame lang igdanan tangte do me thakme kadu ka ve karbiti 2.0 youtube channel ke lang ara do an pan stame nilhen pen kardom